Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setiap pagi, kami dibangunkan oleh tanggung jawab, menyambut kehidupan, mengupayakan penghidupan yang layak, serta mensyukurinya. Masih bisa menghirup oksigen gratis, merupakan contoh nikmat yang jarang sekali disyukuri. Menunggu kaya, lalu baru bisa bersyukur. Menunggu sukses, kemudian bersyukur. Nikmat-nikmat yang tidak diminta, tapi Allah selalu beri, seringkali luput untuk kita alhamdulillahi. Menyeduh kopi, lalu bisa merasakan pahitnya, itu nikmat sekali. Itulah rutinitas kami tiap pagi. Secangkir kopi hitam dan kicau burung cukup membuat rumah kami seperti surga. Ciptakan surgamu mulai hari ini.